الله الرحمن الرحيم. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in fi umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Thumma amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palangkon hakama Islam, muna-muna mga kami kamaapan siningkain na inagina mo magbalik kami po as magbid mga katuan. So manjari biya dagpo sa lauta biya laway na muna yung po as isa kasi mabayang na kita isa po usang pa kita ng continuous biya lauta programa sing kita. So alhamdulillah in maudu masira kita niyo ha amo in birrul walidain amin pagbuat bakti harwa maas. So nasabot taka in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala manjari balikan na mo in tungod pa ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala amin nasabot sa sutur Isra. Muna-muna mga palanggon hakamis ng bianasin aki in Allah subhanahu wa ta'ala biadagos pinduan niya in pagbakti harwa maas sin pagtawhid po Allah subhanahu wa ta'ala ha ayat tasabot amo in bakas na mo na nawas sa kain na sa balikan na mo insyaAllah subhanahu wa ta'ala para man sin Allah subhanahu wa ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāha ad-dulli min ar-rahmah wa qur rabbirhamhumā kamā rabbayānī saghīrā ila akhir ayat. Menjadi mga palangon hakam Islam in ayat sintuhan na bulalamin diha ini beta kratos ng Allah subhanahu wa ta'ala sin uwos na sintuhan rabbul alamin hiyukum hakato niukatan hinang launta piardo sin Allah subhanahu wa ta'ala hakato niukatan labi duwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ayaw kita niyo magtag-ipon malengkan tupot tunggal po Allah subhanahu wa ta'ala sarta harwa maas in kita niyo suway magbuat bakti sampai beta sin Allah subhanahu wa ta'ala imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma o kilahuma arakala daw sin Allah subhanahu wa ta'ala hati na abutan lumaas doon halawman mo in dua maas mo ataw kan amok din kanila amoy in doon na limaas halawman mo yakaw anak sin dua maas ataw kan amok din kanila limaas doon halawman mo amon ikaw na kapag-ayupot law sin Allah ta'ala fala taqul lahumā uff ayaw tuod ka mo magpamung kanila harwa maas nyo yan ataw amok din kanila sin kalimatul uff in kalimatul uff ini sa babaw anak kabtangan sinamuin pagmarii sinabuk anak pamaas niya amun uffin kalimatun tadullu ala dajar awid day hati niya kabtangan manunjuki pa amuin dagbus kabtangan sa tiyo-tiyo na kabtangan katuan sa ini manunjuki pa amuin longta di kau kaamuhan amun di kaamuhan anak paamun maas niya amuyad to panulang bangha mga biya kato, amon onsang kaptan sin tawsog, amon tawag mo sin anak, ay sin ina, long na uto, magyang beto katawan. Amon imen sa kao, beto ka, magkalaga, mga panahon hakamay sa amin, pinarka, dyan ng parakay mo. Bang may tuloy kapagtawatan po Allah subhanahu wa ta'ala. So kalimatu uffin, inyusal Allah ta'ala, amin ni pagbasa ko sin mga Arab, amon uff ini, sa baba ng kaptangan, amon in basa, wayroon, panugutin niya, iban wayroon pang, onway ini, biya dagbos, wa siya kaya amuhan sin kabtangan nito imensan biad to kagi na ini mga palangon hakama Islam amon sa baba ng kabtangan imensan ka uff atau bagsat-sat ka ini at haram di manjari pagpamumuhar wa maas mo beta sin Allah ta'ala wala tanharhuma law sin Allah subhanahu wa ta'ala damit yan ayaw niyo pagsilawaki katon paggagai in wa maas niyo ato habok din kanila haram di manjari amo pagkain gaan mo na silawakan mo pa minsan ni namon imen sa kao
tawon ka mag-ikaw, inyan to hiyaram na sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amo yan to imbita sin to na bulala, fala taqul lahum wala tanharhuma wa qul lahum qawlan karima. Inda akan sin Allah ta'ala kato niyo katan kaanakan sin kamaasan wa qul lahum qawlan karima, pamung kamu kanila ruwa sin kabtangan lambalambot mahanunot amuin hika tumo sin ulong iban lasa nila kay mo hari kau makapasakit hapangatayan sin dua maas mo. Inyad tudyangan sin Allah subhanahu wa ta'ala imbiyan turagos. Imbayta sin Tuhan wa qul lahuma qawlan karima, pamungan harwa maas mo in kabtangan lambalambot. Wa qul lahuma qawlan karima. Waqfid lahuma janahad dulli minar rahmah. Iban lang sin Allah subhanahu wa ta'ala taktakan kanila ruwan, mangbaya sa mapikpik, indua pikpik mo kanila. Ipyagyan diha ini, hati niya, ayaw ka mo matikara, harwa maas niyo. Ayaw magpataas, sinuno sinamon dahan, harwa maas niyo. So, ikaw mo magpatikupo, harwa maas niyo. Hapatikupo, halaw man si Sara. Amo nagkaamasura. Bakit na baba? Kabayan si Sara. Yato yung kabayan sin Allah Ta'ala. Waqfid lahum janahad minar rahma. Amin magpatibaba ka mo, harwa maas niyo. Sin iban ulong, iban kasi harwa maas niyo. Amo yan to yung kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Waqfid lahuma janahad duli minar rahma. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Inda akan pasin Allah subhanahu wa ta'ala, amo ini inhinangan niyo. Daran niyo panginduaan pa Allah subhanahu wa ta'ala indua ini. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Utuhan ko, ya Allah, ando kaulong ito indua maas ko biya sin pag-ipat nila ka ko hawak to siwit-siwit pa ko. Hawak to siwit-siwit pa kita yung mga palangon ha ka may Islam di kasi bahatin ulong iwan la sa si maas ta kato niyo. Amon yon pa kita nagkukulang-kulang butang kita moskitero sin maas ta amon di mabaya karapuan minsan amok hilam ka tuan. Amon kaya pay kab-kab-kawan ko akon di makatug indua maas magayupot kay mo in ulong sin dua maas ta kato hawak to sibi-sibi pa kita. Suway na to pangayon pa Allah ta'ala, ya Allah kaulungi indua maas ko biya sin pagayupot pagpasunig nila ka ko hawak to sibi-sibi pa ko. Abay din akan sin Allah subhanahu wa ta'ala manunjoki indua maas suway tud pagbuat baktian ayaw ta pagkabtangan sin kabtangan na mo inong tay kasakit sin pangatayan nila damikyan ayaw ka magsatsat mangkawra akon haram in imyan kaw hara akan kay mo sin dua maas mo hakaamuhan iwan halaw si Sara kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkaway nakain na kaluwang sopa may inda akan sin dua maas ka to in magsirik pa Allah ta'ala inyadto harami sabi in magtaat ko kanila. Katuan, di man jari magtaat ko kanila hapar ka laangin kasirikan patuhan na bulalamin. Sumakawalaw sin Allah ta'ala wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Minsan pa yung kaunan sin maas yung musyrik ataw kan kafir bang ingkaunan nila raakon kauhati na magsubisirik malika kulong sin Allah ta'ala ay ko magtaat kanila sa law sintuhan na bulalamin ayaw mo bantahay dua maas mo ayaw mo kaluha ayaw mo bugto ang parsupatan mo hantara siwan sila amon lang mo bukon tanakaw ina bukon tanakaw ama sa kafir kaw atau musyrik kaw amo pa ka mga palanggon ha ka Islam bang inmaas ta tao saleh atau wasaleha minsan pa musyrik atau kan kafir nasampot sin Allah subhanahu wa ta'ala at kala maas mo siya in par sugpatan mo bilang ina mo bilang ama mo ando sugpatan karna in sila ina mo iwan ama mo sumagawa in hinangon mo dakwahan mo sila haka amuhan iwan nakahanutan bang mayan sila talaga hidayatan. Amo yung tindakan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala bukun bantahon duyo ni maas halaw sin pamaybay ando mga palangon ha kamay samiin yan haram magkalaga tabya yaw inapinar ka jahannam para kato amon mga sila dimurugtol atau akan imaato parwa maas nila. So insyaallah subhanahu wa ta'ala yaring buro kalasahan na mo sumugpat sinamuin law ta mawdo sin kita. Alhamdulillah yadto na in ayat long ta amoy na tanggos sa may paruhulan kain ito amin biyugto na mo adya panagnaan sa bagsimpang lang na ito amin long ta na tanggos sa ayat wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira amin sambil piyang hindu kato sin Allah subhanahu wa ta'ala min piatarang simpang na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil halom sin sambahayang amwad tuin biya mga hisujud na to in tuktok na to sampai hibutang na to palupa, palantay, pasusujuran sing kita, amod din ipagpangayo sing kita, tungod pa amin doang aasta. Sa kaulaw doon hapar kala yan, amoy in laong ta, abutan tay maasta,
haka inilaas nila karwarwa amuin doon hayaon langta iabutan doon haon biya na sinari si mga kami nakauna sa may nagkasabot na mo biya sinamon himumungan sin Hasanul Basri hawak to in siya langta nawapatin ama niya hawak to sin ini lumalaas na roon halawman niya in siya nagbdangol-ngol ng tangis gimuha in suara manjari sambil si mga kamuriran niya kiublaan ka niya long niya say may takaw nagbiyahan miya tayo niya mo para likon maghindo ka mo bangaon biya mga mawapat dahil nga mga kalasahan kanungnungan si pangatayan inari mo kamo panghindo mo imiyan na kita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na may takaw long niya nagdangol mo nagtangis long na yung tangisan ko bukon pasal sin miya tayo ama asal kita niyo matay katan sa impagdangol-gulan ko tangisan ko in nakauna yadto ukab in dualawang sinsulga para kako di halom simbay ko kabi hayaon na tambulin ang buo amo na ini kawapat haaman niya amo at tangisan niya mga katawtay manguran sabab in kalaguan doon hayan sin maasta in amin rida sin maasta doon in Allahu Ta'ala ini hitukbal niya isabin rida niya kato. Sa bilbeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam dong niya ridar Rabb bi ridal walid. Wasaqtul ini ini wasaqtur Rabb bi saqtil walid. Inamoy in langta rida sin Allah Taala doon hakaridaan sin ama. Iwan inamoy karugalan sin Allah Taala haipon niya doon hamin karugalan day sin ama niya. Bihan, nito ama inda sabot doon na ini. Na ama yato mga katotay manguran. So, in sa kaulaw in ayat yaon, amin pagyanon sing kita, ha mga mananafsir, beta nila, suway mo kahatihan in sirul aya. In sirul aya, ang kaukmamas sa sinayat, hibayta niya katanday nga panagnanim mapatot mo hinangon, iwan si mapatot mo tangkisan. Aon dito haulihan niya, amuin pagyanon sirul aya, amin dulan niya haruhul. Dulan niya to sin ayat ya. Unsubay mo pagtanggos na yung pagbugto in tianggos in ayat inilong niya ini waqur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Inhi pagpamumudaran panghindo apa Allah Taala. Bang ini dumaak kay mo hiina mo atawa hiama mo. Ampa hapikil mula kau kiamuhan pindaha inhimumungan mo. Bukon amin off di simpagyan kaya na sin ni guru na to sumakawa gamayan hiyan mo ya Allah Rabbi Rabbi irparhi akhirli warham bangsa pama abi au ummi kaulung hina ko ataw hiyama ko nabag sila karwarwa kaulungi sila karwarwa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira kaulungi hina ko kay ama ko biya sin ulong nila kako hawak to sibi-sibi pa ko biya amo tin paganaran sing kita bukon amo in pamulising tama asta kunuton ta ini tuktok ta biya iwan sin uno na in reaksyon talong si basa ang kalisdunan inyang katan maksiat upo ingan niya pamugto imo pa Allah subhanahu wa ta'ala bangkaw na mugtuin hamaas mo wala na kau ini miyakan sindakan nila biya mo simbiyog to yung parasupatan mo pa Allah subhanahu wa ta'ala na amo yan na sabiad to in kalapyan sin dua maas doon hayan hialkaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta piyang hindo bukon na siya Rasul sallallahu alaihi wasallam piyang hindo niya piyang daakan niya mga kanabihan na kau na ibang mga karasulan laung niya ron hayaon laung niya birrul walidain min sifatil anbiya wa rusul. Dahil nga mga kasipat-sipatan si mga kanabihan ibang karasulan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad amarana subhanahu wa ta'ala bi kitabihi al-azim an naqtadi bi rasulihil kiram. Amuin pasingurun kita haamin karasulan ibang kanabihan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Aparman niya, ulaika alladhina hadallah pabihudahu muqtadi. Amuan indeng ha mga ini kiyahidayatan sin Allah Ta'ala humin mga kanabihan niya iwan si mga karasulan niya nahapin pang hidayat sin Allah Ta'ala kung kamabaya sin kahidayatan kau isab singod kau kanila unuin hinang nila amad tinurulun
Ang kanay Rasul sallallahu alaihi wasallam, ingkatahan panghindo sinallahu ta'ala, ang mga kanabihan na kauna, diya akin pamho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papasingulon kanila. Hapag sabar, diya ita sinallahu ta'ala, pasbir kama sabara ulul azmi minal rusul. Pagsabar ka, sim pagsabar sim mga sila, amuin puntukan sim mga kanabihan. Lamod ka roon, iwan sim karasulan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bihad to. Nasa mabento mga katawtay mga Quran, yari beta kato, tanyo, sin Tuhan na Rabbul Alamin. Innu alayhi salatu wassalam, haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, inaginya, Rabbi gfirli wali waliday, wali man dakhala baytiya mu'minan, walil mu'minina wal mu'minat, wala tajidil zalimina illa tabara. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, inhipagpamong sinu alayhi salatu wassalam, ya Tuhan ko, ampuna ako. Iban ampunahin ako kaya mako. Panghinduan ini. Panghindua katanta. Iban hisiyo-siyo na in makasud palam simpay ko rin ang mga bariman. Damik yan piyang daakan day sa mga sila bariman usugiban simbabay. Na salta biyeta haamin sirul aya na isabdihay ni wala tajidid zalimina illa tabara. Wayroon mahasil si mga tao magkukupur pa Allah subhanahu wa ta'ala, mag-aanya sing ginawabaran nila, buat malaingkan amuin ini kaduljanaan. Kaduljanaan. Wayroon mahasil nila ang sulagunon. Kaduljanaan katantan. Na amoy ato in namundi na to kabayaan, jumato kato. Nababa, yaon in mahasta, ando kaylo, yaon to in lawang sinsul ka ukam. Halaw simbayta, mashallah, mayta mo yaon di ayuputon marayaw. Suway mo ayuputon marayaw, halkaan mo marayaw, inamin ini parkala, dihil kayo, ni matakula sinallah subhanahu wa ta'ala, dihil kato, makuyag kita, yaw ni maas talaw sinini bayta, hakalaas nila bihan, bang aun dapat akaon mo hinang nila, amuin mabugat bihan, bang pagkita ta, nabiya malaas-laas na hina bihan, na tao malaas-laas na hiyama, bang kakausan hinangunin hinang niya, akaon tanarita niya. Ina ako na yung papagsapuha. Ampan, la ilaha illallah. Anak pa yung dumakila. Hinangon na helper, maid ka tuwan mga sapuhi ko nulong niya ina yung kwantay, may takaw yan, may nagduruhong hadya yan. La ilaha illallah. Ang mga diniranti nila katuan, law tabi ang mga pagtakaw nila, hina nila, narakon nila sa magkandang La pangalaman ilaha. kanila. Papaglutuon kani. Ina di magkukomplain. Hindi katuan. Way nila dyan kaingatan, yung parasahan. So, ano? Way nila kaingatan yung parasahan. Sa sumagawa, yung mga yadto ka lang, so way na to hatihon. Aun wakto mga katawtam ng horan, mga kaanakan, kahatihan na to. In kahalan si maas na to, bangkitan yun ay may nang maas. Kapag subliw na sinalaw Kapag subliw, patil kalaya. No dawil yung habay na Nas, bihan. Naamad to inbi ang mga inigimat. Namatay ang mga kanabihan na ito analin. Ini sumuno. Dahil puas din kanu alayhi salatu wassalam. Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Tadi. Nabi Allah Ibrahim alayhi salam demikian. Beta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu Ibrahim alayhi salam, Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. Beta sin Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Panginduan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amin yung kanabihan imong karasulan sin Allah ta'ala. Amin nagdihil kato niyo sa rayo-rayo pangupamahan supaya kasimulan sing kita niyo. Sa beta sin Allah ta'ala, hasab nasabot ayat ka ina, ulaika alladhina hadallah pabihudahum muqtadi. Lalu sin Allah ta'ala, sila na ini, atin na mga karasulan, imong kanabihan, amoin kahidayatan sila sin Allah ta'ala, na sin Allah ta'ala, amon hidayat doon kanila, at tawagan pamandok doon kanila yaon, na amoy sa siguran niyo. Amoy doon na akan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mandali kita unta, nasabot tagain na Nabi Allah Nuh alayhi salam. Biyayaon sabuton tayo Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Katuna, Nabi Allah Ibrahim alayhi salam damikyan, kita ko nga, in panginduan nila, patungod parwa maas nila, ay siyo na yung kaonan si maas nila, nag-iiman po Allah, iwan wala, pagpangayuan sila nila po Allah ta'ala. Doon kuman mo sila lang na sin Allah ta'ala. Beto kagi. Nabi Allah Ibrahim alayhi salam, inagin niya, Rabbana ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minin yawma yaqumul hisab. Utuhan na mo, ampuna ako, iwan damikyan ampuna in wa maas ko, at inaampo na impardusan ko, ya Allah,
Damikyan ang punarisab indua maasku wal mu'minin iban dana mga bariman usog o usog na babae ka to na mamasabot yung mu'minin labor din mga pinato iban ang punadamikyan yung mga bariman biya day sabkaku simo da usog atawakan babae yaw mayakumul hisab hawaktu amoy patidoon na sinallahu ta'ala yung paghisab hatin haadlaw kiyama amo yan to in pangindua si Nabi Allah Ibrahim a.s. Na damikyan dihay ni amon hawaktu katuan simulang siya kanama ni Nabi Ibrahim a.s. Hawak to sinamon lang tapag kain ama Ibrahim a.s. nung ta naghihinang santo naghihinang barhala sampay hawak to pagsusumbahon maghinang siya biyan lang tabi mga barhala biyan batin siya biya carpenter katuan ha sa bukon may magsasangkap sculpture siya maghinang rebulto yaw sculpture siya mag-ukil ka ito. Mag-ukil. At na maingat siya magsangkap, maghinang-hinang biya barhala. Mandali doon man mahinang ni barhala. Amo pa ka, hindi magtuhan, amon lang ta, amon mga taon lang singkaw man niya. Mismo siya, amoy naghinang si barhala, magtuhan na siya hinang niya. Sampay ang wakto ka na, pagdakon na yung Nabi Allah Ibrahim a.s. siwi-siwi pa. Dakon niya katukaw lang, tanggong arak, dakang patabo. Hidakang isang si Nabi Allah Ibrahim, doon niya tanggong niya, sa pagtaat niya, maas niya, siwi-siwi pa siya. Sasa siya rin magkakagaton, kuntuhan. Umulak siya tabo. Ishtaru, malayan pa kung wala yaduro. Bina kamu sintuhan, abun law na di makaril kanyo kamumpatan, di isa makaril kamu daratan kanyo. Amen din Nabi Allah Ibrahim a.s. Na, hawak to kaya ingatan, sin Nabi Allah, sin ama sin Nabi Allah Ibrahim a.s. But in anak niya, maruhan hatuhan nila, abun tuhan-tuhan, kajutuhanan nila. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala, habayta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Haamuin gwa ding harila. Sin ama Ibrahim a.s. Ganon. Law niya, aragibun anta an alihati ya Ibrahim. Uno lang sin ama niya. Sumulang kau, ikaw yan sumulang kau, ding hatuhan na mo ya Ibrahim. Di mo pagyanan atau di mo pagkagaran intuhan na mo. Sulangon mo intuhan pagtutuhanan na mo ya Ibrahim. Lain lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Law sin ama niya, apabila kau di humundong agatuan di kau humundong habianin hinang mo gura-guraon mo intuhan na mo di mo pag-addatan sampai law na biaragbus sulangon mo hindi tuhan-tuhan na mo yan na law sin ama niya la arjumannak tatutod tiloon na mo na kamo tiloon na mo kau artinya kulawon na mo kau, raja mo na mo kau. Raja mo na mo kau. Wahjurni maliya, iwan laong na ig na kong kato. Kato na kau layo, ay na kong pakita ka. Ig na kau, butas na ko rin ka. Sa kau law kung na siya anak. Abayan to. Na uwin jawab si Nabi Allah Ibrahim a.s. hama niya. Uno ba? Kaya rin ama niya, iyan niya ba? Nasal ka musrik na kau. Asal ka kafir na kau. Pagka mo ako ulawon na, paigon mo na ako. Naramit kayo na ako rin siya kumagyan kayo mo. Kung na ko ama ko niya akhirat. Wala in Nabi Allah Ibrahim a.s. Amo yung jimawal si Beato. Hangkan na sa rayo suntuan. Yung kanabihan si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa injawab niya, haama niya, Masya Allah. Kitaan yung mga palangwan na kamistan. Fakala salamun alayk. Subhanallah. Salamatan. In akisin Nabi Allah Ibrahim a.s. kanama ni ando, kasalamatan kay mo yakaw ama ko. Kasajahitraan, kasanyangan kay mo yakaw ama ko. Sa astagfirullah ka Rabbi, sung nakaw pangayuan ko patuhan ko Rabbul Alamin kaampunan. Masya Allah. Kita ano yung mapalang na kamay istam. Bukon siya mong gaman di mo ka naman niya, sa inagin niya, ando amam, biya ka ito kasanyangan, kasajahitraan kay mo. Sung na ako mangayo pa Allah ta'ala kaampunan para kay mo. Innahu kana bi hapiya karena intuhan ko Rabbul Alamin ando isya ini sangat baik murahun ka ko law sin Nabi Allah Ibrahim alaihi salam kalau naman sin Allah taala ko ampunon yadto in sambong sin Nabi Allah Ibrahim kan ama niya wala niya gagaan wala niya piyamong wala niya biyawas biaskin kabtangan dihil kana anak niya amin tingkat si mga sila kan nabihan na kauna katuan na sumunod katuan na amo sa tim pagyanon ko kain na Misan uno pa yung kaptangan sin mahasta. Wala kita kaya amuhan. Gamayan, manghindua kita. Biya sin hinang sinabi. Sinabi Allah Ibrahim a.s. Biyan hinduaan. Biya sin panghindua, hindu kato sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aming karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi kweli. Wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Amo ini pag-anaran na.
Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ini ni katuan pagsupuri ni Allah pa. Pagsupor pa Allah. Kaya baita hi Ibn Uyayna katuan rahimahullah na man salla salawat al-khams faqad syakara Allah ta'ala. Wa man da'a lil walidaini fi adbar as-salawat faqad syakara lahum. Nakita ko. Long hi Ibn Uyayna rahimahullah. Isyus yung nakasambahyang sambahyang 5 waktu. Faqad syakara Allah. Nakapagsuko siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man da'a lil walidain. Hisis yung nakapamindua parwa maas. Amon duaan niya nung na Rabbik perli warhamhuma, Rabbik perli waliwalidayya warhamhuma kama fi adbaris salawat. Hata doon haruhulan sin sambayan. Ay roon na kahasujud ataw kan halingkod before siya sumalamkan. Kunin ni adbas. Pagkat syakara lahuma, nakapagsukur siya harwa maas niya. Subhanallah. Biya din na bang sa pama, adlaw-adlaw biha, daon himumungan bukon marayaw si maas, gantian mo si Pangindua pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakita ka eh. Subhanallah. Naman jari mga katotay mga oran. Sumunod din dito, kumaha kita pamintangan. In agitaron na yaon, ibang baita ka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alladhina hadallah. Pabihudahum taqtadi. Amo ni piang-piang ngayon tabang kita umanok ka taon Rabbul Alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Amo na ini sa lago-lago nikmat dihil sin Allah Ta'ala kanila. Amo yung nagtawfik in Allah Ta'ala pa amin inang nila kataan. Amo yung mga kanabihan, karasulan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo ito yung kabayaan ta makalamod kita mga karayawan ito. Na yung karayawan makaatarun haon. Amo yung makawata yung pangadatan nila kasi nguran ta sarta madawhat ta ini kabayaan ta. Amin kahidayatan kita sin Allah Ta'ala. Amin siyusukat ta kawa-kawa dumatong in 5 waktu sa kira-kira makahangpo tag 7 ta bat-bato nin kaptangan nito. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Na in mga yadto mga katawtay mga Quran. Subay na to kawaon inamoy in sabab sin taufik sin Allah Ta'ala kanila, miniyakad nila idakan si Tuhan Rabbul Alamin. Sarta sambil kita niyo, piyanawag-tawag katutan niyo sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Pasingurun kita niyo sin, ini kakainang nila. Sabab in siya, diak sin Allah Ta'ala, pasingurun pa mga kakainang, mga kanabihan, karasulan, nakauna rin kaniya. Na yung Nabi Allah Ismail, alayhi salatu wassalam, anak sin Ibrahim, alayhi salam, hambuk, ini pamimintangan sing kita niyo akad werong kabaakan na to manusia hababaw sing gumini biya kan Nabi Allah Ismail among kasabar niya kasabar niya iban pagtaat pa Allah Ta'ala mahuni paramaas niya pagtaat pa Allah Ta'ala pagtaat pamaas niya misan pa in jumatukan niya kananam niya kamumulahan amin sampay ini ginawawaran niya magmula roon hatat kala daakan sin Allah Ta'ala amin natanto niya daakan sin Allah Ta'ala piyang daakan sin Allah Ta'ala ama niya ipapahinang ka niya wala siya imian ayaw wala siya namungmung way siya akan mga katotay mga uran mayta doon na ini in Nabi Allah Ismail alayhi salatu wassalam di matong maunin ama niya kaniya in agisin Nabi Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam ya bunay ya anakku, ini arafil manam, kita takau halom sinta kainu. Anni adbahu, ini kau ipapasumbay kako sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pandur magatara. Tali ako no, dungdungi kuno yung mga pakarajaan yun. Pangdaakan sin Allah Ta'ala ini kako. Dungdungi kuno marayaw, ikaw hindi kato, ikaw mag-decide. Bangunin hinangon. So, nabaran mo yan. Sa diya ka ko sin Allah Ta'ala. Kaya ingatan mo ako, bang onda akan sintuhan ka ako, akaron ko. Akaron ko. Na ini, iril ko kayo may pakaradya. Uno yung sabag sin Nabi Allah, Ismail alayhi wassalam, kaniya. Laong niya, ya abatifal. Mato mo. Way pag-refuse ka. Way ron pag-duarwa. Way ron pag-asubo. Way ron pag-asubo. Way. Anong niya, subon ko na hina. Ha? Ang sabi yan. Asubon ko na hina. May atawalong niya, may tabi sa binangon niya. Ibang may tayo sa puy ko. Intaw na masumbay ako pa. Nabi yan. Nasa sumagawa, magtuloy siya, diyawab sin Nabi Ismail, alayhi salatu wassalam, in ama niya, ya abatif al-matu'mar.
satajiduni insyaallah minas sabirin. Ya ama ko pagdadaakan sin Allah Ta'ala kay mo, but sambil ginhawabaran ko ini hipaon hipasumbay na insyaallah kawaakan mo ko din ang mga tao magsasabat. Amo yan. Hati ko mayroong kawaakan tabi kanya. Kasi Tabi ang nagatuan. Oh, batin di majaturi ka to bihan tiu pagkala sukaton na maasang parihi karihil. La ilaha illallah. Pamumong bukon uno ba? Biha. Amo to atawa aon hiraak kanya ribukon niya kabayaan. Mamulising naman. Biha. Lebih pa yung TV, kawatabi ang gatuan, bang nagkikita tila siya rin ako si Maas, mayroon. Labi pa yung taon singkap tangan gumawa din nga simod niya, rin singkap tangan sinina niya, iba naman niya. Ang pag-iano mo, kaptangan sinina na buuking ka na kawahan. Na, amot tuwing biya mga jima dyato, ha, jaman na tuwing. Nain yan ito mga katawtay, manguran, mga kaanakan, ando, pindahan na to. Sabab muna, insul ka, biya na sinakita kain na. Insul ka, yari halom si Baita, bangin maas tayo ang halawang. Biya, hangkan na, aon din mga ini pangasubo laong niya di daw kulong niya malugi sin parkala sin kami magtay manghud labi kami laong niya hangpu manjari laong niya ina na mo na malas na in kami laong niyang biyak kato mga tao maas na isab na manjari in kami nilaong niya na busy ba ini matao din biya iayupot iniuli ka in katantan biha na manjari iyaon lang ni hatay mangudnom ang buki aon. Ini dimihil na hadya kami bihan tumabang matusin unuin kagunahan sin inaon mo. Kasi naambok din mag-ayupot. Ambok din mag-ayupot. Yung kanila financial na kari. Financial na hadya. Nalang kung nalugi ka mataon. Sabab di kabayaran inamin lot sin ina mo kay mo. Iban sin paglot mo magtukan yari kabayaran pila. Dito kabayaran pila. Bating kagunahan sin maas amin lot sin amon pangatayan niya anak niya, amin kakitaan niya biha. Labi-labi na roon, kakitaan niya amin pangadatan mo, amin pagpatibaba mo kanya. Oo. Iban ka na naman niya katong pag-ayupot ka niya. niya. Oo, pag-ayupot ka niya biha. Pisul-pisulan siya rin. Oo, yan ito. Amo na ito dito. Yan timahal ka ka. Amo timahal ka. Inkan niya, financial na siya kanina. Financial, nari, di kabayaran niya ito. Amin, bantu yan. Amin sapo-sapo mo yan. Sa ma-feel sinon, ma-feel sin maas ka to. Ma-feel si maas na muna mo siya iayupot. Amon lima mo inagkakampot ka na yan. Nakita ko in ina bihan, mga nag-ulin ha anak niya. Mataon sa hihiwag niya, men, nagsasano si mga paisbihan, mga bayho nagkukuan man to bihan. In buhok yaw nito, ini siya sapo-sapo bihan. Amot tinamin hina. Nakakunahan niya sabi niya to. Lampari to kakandyan pila. Di sa to kakandyan pila. No. Nabiya din na bangaon masakit sin maas. Bangaon masakit sin maas, katumtuman niya mga anak ng bataan. Bangway kakitaan niya rin doon, masusa siya. Oo. Masusa siya. Kuwanto dyan, sabab inya adat tabi at si Mano siya, di yan mabuhi isa-isa niya. Di siya makatanam. Subayaw na dyan iba. Subayaw niya. Subayaw iba. Ang kanya katuan, afdal na muna ito amon nag-ayupot to. Nag-ayupot. Amon nagsangsa. Sanay sila mo magdilan siya ko. Although niya doon sa pahala. Sa di makabiyasin amon nag-ayupot to din doon. Sa kaulo, lugi ikaw. Lugi ikaw. Itong tumawag katuan ng bukis sa jaman na kwantong usin yan. Amoy Abu Kuso. Kajaman na kawan ito katuan. Hi Abu Yazid. Mustami ng mga niya. Nasakit hina niya. Ustawag siya hina niya. Ito de wakong dekako. Pagkanto niya hina niya, nasakit ka ito ina niya. Nasya na nagayupot. Biutang niya amon ang sipak lima niya hauhina niya. Amon piya kulang niya hao niya. Ang sipak lima niya amon tinamang isa po niya pabalansin niya niya. Isa po niya niya. Tinapiso-piso niya niya. Sa inabukyaw niyo niya panguanan hina niya. Nasampay ka ito naman hud ng lima niya. Naman hud na. Sa di niya tangkuhulin lima niya. Sabi siya mawaya amon hina niya mahiwal yan ka. Sampay katon kya baita, yabutan sin pajar. Way siya minig din hamon. Way siya minig din hamon pagbiado ka, yamon kukulangan hina ni liman niya. Sa marupang sa hina niya, mo siya sa pusa-pusa na sipakulan, nangumuan hina niya pad liman niya. Siya andalan niya inamungi para sahan, nagnamanhod na yung lima. Nakatiguno ka to, imagine na kuno. Amo pagkain, amon dugay taon kimukulang halima. Mismo kita ina waktu yung kanabihan, mamanhod din lima ta. Naruman siya sa pusa-pusa na hina niya yan.
Sampay kaway ta na iabutan ako pa jarlong na. Pagkatapos siya na lang kutulong na biyayan. Nagkaway ta katuan in tawid to pagwapat kanya. Pagwapat hamong usog ya undong taong nang ipat kanila niya. Kita hatarain sin mga panaiban niya, mga salih na jaman nila sa kita niya yatiru fil janan. Naglulupad-lupad halam sin suruka. Inabuktay mga kodet to. Wa yasabbihu Allah, tiba tasbih po Allah Ta'ala. Sampay yasusin Allah Ta'ala, may ta mo nagkawain rahmay ni. O ini, ulit sa may ta mo nagkain ni. Injawab nila na pasal sin pag-ayupot ko, hamaas ko, iwan sin pagsandal ko sin kasigpitan na pag-ayupot ko kanya. Wala ako nagreklamo pag-ayupot ko, hamaas ko. Amo yan, hanggang nasa matmukat tuwan. Labi marayawin amon. Amon, kaulinan mo to di maas mo, magpisulan mo, payuan mo, tutupan mo, sudlayan mo. Dahil sinamuin, sinadya katumukan. Amo na to dito. Amo yan. Batin yan, ini. Kaya na naman ko, barat ko. Bukon maas ko sa apo. Subhanallah. Napakatuan, lamor din nga maas na po. Apo. Baran ko na di siya makakulang. Napiya kulang ko rin. Haraghan po ito na. Masya Allah. Ang puta ko nung kadyang. Kimukulang ka dyan. Kimukulang ka. Apit ko ka ito magsinini. Na Oo. basta di ko na ikasipat inamin para. Ang puta ko nung ka dyan katuan, nung talabi-labi itong adlaw. Ang puta ko nung kadyang, pasal intulak din dito hula na mo. Mawag pa sa maripa kuan. Sa buwang ka. Maripa sa buwang ka. Lan sa sibi-sibi. Ang puta ko nung kadyamin lukay hara. Ang siya sa tayo mo ba katuan? Siya sa tayo. Masya Allah. Naroon siya. Na yun siya sa pusa ko biya. Pasal aon niya na lang. Iwan niya aso ko na. Ama din pagtag ko. Ama na biya din mo nung nakawin di. Na yung pangatod sintaw ko kuan. Oh yan na, luya po dini. Ano na ba yung mga anak po ni ni. Nalang sin kay ba nung nakatinga, apo niya rin sa chat. Nanti ulang ka ba? Kaya na naman. Murang-murang ka ito madawakat may besin daw. Insya Allah. Mura-mura. Amo yan. Na kaya na naman ko amin ulo ba nasa sinapok na mo ito. Habaran ko. Diyan. Sambil pa ngayon niya doa. Ay mo na ni siya. Ngayon doa amin mga anak ng katulak. Masya Allah. Mustajab na ito. Masya Allah. Sabay ang pajanji niya kako na ko na isang buto ng mga yan to ya. Subhanallah. Namin ito ini tanalim inamin tungkol pa amin ito. Na sumuno siya to. Nabi Allah Yahya. Nabi Allah Yahya. Ay na kita naman. In sumuno amuin law taring mga suntuan sa rayo-rayo ng kanabihan amon Nabi Allah Yahya alayhi salam. Naramit niya ni Nabi Allah Yahya alayhi salam, yan sila yung magpanginduan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Arwaan nila, kasabot ang mga Quran, para masya Allah ta'ala, guwaling harila, katuan si Nabi Allah Yahya alayhi salam, wa barran biwalidayhi walam yakun jabbara. Ini lang Allah ta'ala mismo nagdala. Sifat niya, in sifat si Nabi Allah Yahya alayhi salam. Para masya Allah ta'ala, yatungod ka Nabi Allah Yahya lang sa Torah Pulalamin. Wa barran biwalidayhi. In siya ini, nagbuwat bakti harwa maas niya. Walam yakun jabbaran asiya. Iban bukun ingkaunan si Nabi Allah Yahya jabbaran. Amuin takabbur. Amuin nagkakarag-karag mati karag. Ito kagin. Bukun ingkaunan niya takabbur asiyan. Iban bukun siya magmamaksi at magsusulang harwa maas. Labi dua ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin sifat si Nabi Allah Yahya alayhi salam. Natin niya. Nagbabakti harwa maas, damikyan bukon siya rin mga tao takabur, sarta si musulang haraakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Amo yan, hindi ka sila kanabihan na jaman na kaunang katuan. Nabihan sila, tiniya, beta sinallahu subhanahu wa ta'ala. Yung mga sipat nila. Sipat nila ini. Amin bukon na himumungan nila sa sumagawa, beta sinallahu ta'ala. Mambiya din sila. Biya din sila. Magmaas. Bihad to. Damikyan dalawang niya in Isa alayhi salam. In siya ramikyan beta sinallahu ta'ala wa barran biwalidati walan yaj'alni jabbaran syaqiyya. Damikyan ni Nabi Allah Isa alaihi wassalam amoy in siya nagbuat bakti ha ina niya. Siya buti ina. Kaya wayron ama niya. At amo ni Maryam. Amo ni Maryam. Logta inamin Yahya iniban ni Maryam magpangtungod. Sebab daw ta mag-iras sino mag-iras in Imran iban sin Zakaria. In Imran ama sin Maryam.
In Zakaria, ama sin Yahya. Yahya. Okay. Magpantungod So sila. magpangtungod sila kato. Magpantungod iwan sin Maryam. Magtemang mo din nasawa sin Imran, iwan sin Si Nabiyullah Zakaria. Mm. Hangkan na nagipat kan Maryam, amon Nabiyullah Nabiyullah Zakaria. Zakaria. Basilin siya nagtutunggo bang biya kato di sin masjid. Pag-iibadatan nila. Nabiyan. Naamo yan lang ta. So inya to sila karwarwa, damikyan bukon siya takabul, bukon matikarab, hati niya in siya kuan siya ina niya. Masyaallah. Bihan. Bang aun dapat law sin kuan yun, namin di misang karungukan ni namin sa hudsud sin namin amun sikiya una lang simbay, kung siya manaw. Insyo katuan In isa alayhi salatu wasalam. Makaandeng na makakaan magtubihan. Inamin ini uno niya. Na amoy tuindeng nga mga uno yun. Iban bukon siya amin ini mabungsi mauno yun. Oh, in siya mahanunod na uno yan. May nga ba magmaas? Amin ilong ta ini tutubuan kasi, tutubuan lasa. Bihat yun namin pangandatan nila. Na in kita, bihat yun subay ipakita tamaas sa. Amoy in hinang tahamok sili bihan, mag-appreciate lang sinbasa ang galis kato yung maas. Kuyakan siya, sinamin na hinang bihan. Among kuyag ganito katon, among dyan kakuyag sinalaw tala kay mo. Amoy ito yung kakuyag sinalaw tala. Amin inlakon mo, kakuyag kay mo. Sinini maas mo. Nawang siya kiuyakan sa sinahinang mo. Labi Tuhan kuyagan kay mo. Bihat yun. Sa haturan sabi, pag kuyag si maas mo, haturan na hinang. Haturan na hinang. Kung aon sabi ang katuan maas, tabiyayaw ni sa ba, mabrang na. So, kuyagan sa bangin anak yaw na magkakalang-kalang, magbabay-labay na kasi stage ka. Katawa, papagkatawa ko ng tawkatan. Na ito. Ang kuyag harap sa katuan na. Bukod mo papagkiring-kiring mo na kasi stage ka. Bukod ito. Na, biya. Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hari pa kita katuan makadto pa amon lang ta hinapusan ding mga kanabihan na Nabi Muhammad ulul admi min rasul. Nasabot ta kan Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam atin na amon diwi na sa sinama niya. Sampai daw namang kuri mundo na tinuon na mo nakaw. Raja mo na mo nakaw. Sampai daw ta katuan inakyar niya nasangkaw ni Ibrahim alayhis salam. Amon nang ta nabi na siya. Sampai lang tayo na muna akhir singkis sa siya, yun siya, sunog siya. Sunugod na. Doon masunugon na siya. Naroon man diyarapukan na katuan, diyarapukan. In Nabiullah Ibrahim alayhis salam. Sana, asal da, maklum na katuan yung katanin siya, way misan ang surbay, way nasunog. Sana, of course, din doon siya muna tayo sunog, among pipunan na kayo, doon na nita yung katan sin mahadya na, lamod na hina niya kay ama niya. Ama niya mismo maghakot sinduroon, ipagdoon, ipagsunog ka niya. Sumagawa niya niya, ang kanin ina isang katuan. Ina, ang pag-iangon, masipag in jantong mag-on kasusahan sin anak. Hari pa tumangisin anak, kimatangis na in ina, masyaallah katuan. Amo yan na manuno. In pangatayan sin ina ang kaanakan. Kita nin anak niya, Nabiullah Ibrahim alayhis salam, kita niya yadto na, diapukan na. In ama, yaw magtatawang magdurungul, mamamasunog Ibrahim alayhis salam. Pag kita sin ina, anak na natuto in jantong na nakasilawak katuan. Haway ta sin kisa. Nakasilawak inina niya lang na uto umbiya kato Ibrahim. Ano pa ngayon kapatuhan mo? Amoy in masalamat ako. Makajurog ako mon kay mo. Amon umuntas ako rin hakayo. Maka no kamisan na kuman ambukul kung makagulgul ako kay mo. La ilaha illallah wa rasulullah. Yadto ina niya katuan muslim pa. In lasaha anak niya. Yaon na sampay sinbanan niya di marapog ha anak niya sa isa na to in jantong, masyaallah. Yan inamong pangatayan sin maas kada labi luwain ina atungod sin mga anak. Pangayo kolong na anak patuhan mo bang mayan ako rin mauno sumud ako mong pulang kayo misan na kumanggulgol kumulgol ako kayo. Sa inakhir niya mga panahon ha kami sa Ibrahim na wayon na piyada sa mga taala. Yan to. So mari kita pa amoy na long ta tungod pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw nakatuan. وهذا سيد الأنبياء وخاتمهم صلى الله عليه وسلم زار كبر أمي. Ini isab bilang pemukuhan sing kita niyo. Nabi Datuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam amun hinapusan na ray hama karasulan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iba sing kanabihan. Zara kabra ummihi. Amok waktu na misita in Rasulullah pakubul sin ina niya. Ina niya hi Aminah. Bisita si Nabi sallallahu alaihi wasallam in kubul hi ina niya pabaka sampai nagtangis in Rasul sallallahu alaihi wasallam wa abka man hawlahu damikyan nagtangis sabi mga tao katilibot niya. Ang umyarad kanya kato na bisita magtupaina niya.
Nagtangis in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ni mga panahon hakam Islam. Ina si Nabi Allah, si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawak tu long bata pa yung Rasulullah nawapat na hina niya. Katuan in kisah, hiyama niya nawapat hawak tu halam tiyan pa siya hina niya. Unong tahon na siya hawa, nawapat na sa hina niya. Agon niya pa ipakatumtuman nung tahina niya katuan nawapat. Sumagawa inlasasing kanabihan. Rasul sallallahu alaihi wasallam, pagbisita niya pakuwol hina niya, nagdangol mo nagtangis. Nagtangis siya. Nagtangis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai nakaagad sa nagtangis yung mga sahabat amo niya makaditukan niya. Pos inaris si Rasul sallallahu alaihi wasallam na ngayo akulong na idin. Patuhan ko Rabbul Alamin namaid. Namaid ako patuhan ko Rabbul Alamin in launta mangayo ako kaampunan para hainak ko. Wala ako lang na tiyukutan. Katuan. Falam yu'zan li lawan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ngayo ako lang na atawan na maid pa Allah subhanahu wa ta'ala in mangjari ako mangindua para haina ako kaampunan para haina ako wala ako tiyukutan sintuhan ko Rabbul Alamin. Sa nang maid ako lawan si Rasulullah in mamisita ako pakuwol niya ando lang na ang pa ako sa tiyukutan sintuhan ko Rabbul Alamin. Sa hapag dua wayroon may ta pasal matarang mga palanggon hakam Islam ininawas na mo hadja uling beta di kitab katuan bukun gua rin kamo sa hanawas na mo amoy long beta kitab wala in Nabi sallallahu alaihi wasallam dihilan idin sin Allah Ta'ala mangayo kaampunan parahainan niya pasalinan niya tayo ka syirikan beato kari so wala ako lang na natin na diulan sin Allah Ta'ala panginduahon parahainan ko sa diulan niya ako amoy mamisita hadja kanya amoy yadto mga palanggon hakam Islam na yadto perkara Allah subhanahu wa ta'ala tungkol sa pamaas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So amoy to in lingkat in pangaddatan sin kanabihan karasulan amin nagdihil kato niyo sarayaw rayo pangupamahan pamukuhan sing kita niyo hauling jaman in dayaw nila magmaas siwo din maas sila buhi pa iban nawawapat na masim-masim pasupatan nila ha mamaas nila. Na demikian in Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat din kan Abu Tufail radhiyallahu anhu. Ambuk din ang mga sahabat. Law niya kita ko in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Umbiya kato nagbabahagi sinunod sinamoy ini kuan niya ini Siumbay. Do nagaon ati niya ini kuanon bihan hilapon na supaya mabahagi bihan. Wala ko lang. In hawak to bata-bata pa siya bahati niya bagbekat magsubol na in niya to hati na makatumtum na tuod si mga kaya po to file ni katwan kaya po to file pagubos lang nakita ko paakbalat imra aon di matong hambuk babae harap maun bihat law niya palamma raaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagkakita ni babae ito si Rasul sallallahu alaihi wasallam basata lahu ridaa biuklan sini Rasul kewa in kuandeng haabakan niya amun rida niya hatine in samangon nila amun tapis iban si maripa ini abakan nila biuklas sin Rasul hindi haabakan niya ang panahyanik iklad niya biyanig biyan pakaadat alay limingkod na namin ini babay ito pakulto inagi ko man hadihi nangyabot to file latin iya sa muna yung mga kaibanan sahabat sabihin nyo siya mag-isuin hihanigan si Rasul may hihanigan si Rasul isiyo lang na yung babae nilong niya na inagi sinambuk din ng mga dito nakahadil lang niya ummahul lati arbaat ko ina niya lang niya amin nakaparulok tani subhanallah beto katuan kita ko yan in halga hat nakaparulok sabab malaggo tuod na nasabot ta ka ina ito in nakaparulok kay mo ina mo habilangan sin sara habistan sin sara in nakaparulok kay mo ina mo rabi ina mo kaharam tuod ina mo ini banasin ina mo yan to ama mo in anak sin ina mo yan to tayo mo ang kana haram di manjari magtiyaw na inihambok din ang mga masala inihipagpangaso sin ta in tungod pa mga magsaw ini pagduro biha uno manjari ini mahalal na ambok yan subay na to hati hunday sabab aon hukuman sara in baran sin tao nakaruro nakapagsawruro di sila manjari magtiyaw amin ini anak sin kiaruruan niya dahil hamakulang pa ini langgong niya ito kata
Damikyan dahil sa iban niya, nagsaw, nagduro, nakaruro siya kanina niya. Damit ya biar Damikyan dahil sa tayo mangod niya katanan. Sa subagaw, yung tayo mangod nila karuha sibo-sibo, menjadi magtiaw. manjari magtiyaw. Oke. Nasugay ito hakiw na tumarayaw. Amo Yung na. tayo mangod sin nakaruro, bihan, ha? Sibo na bawa iban sinusok, manjari sila magtiyawon. Sa amin sila dua, dahil ha pataas, pababa, di manjari. Menjadi magtiaw. Pansipak. Ang kanay sa katon kawajiban ha mga maas amo inhipakila nila in Mga kaanakan. kaanakan nila kansiyo na kaduro. Oh. Ha? Iwan sintay mahod naman. Oh. Ay anak naman sin kaduruan Amo nila. na tuod. Supaya di maunin. Di maunin kaharap. Subahat di man kaharap. Subahat. Oh, biento kami. Amo tinukuan tuod. Pag-ayan sila Pag-ayan, naman. Haamin kato. In ako katuan on na ako sa duro. Ayan to. At ini anak niya anak ko na katuan ha. Oh, Law ta oh. anak ko na. Oh, Biento oh. kami. Ayan to. Ano na ko na sa. Namisan-isap kami ini, lokta. Daon na siya naranang sa Aurora. Sabab na, inako, in kawapat kanina, yan pa ako nung bulan. Uy na muna ko katuan ha. Pa ako nung bulan. Biya na kau biya. Ay inasol sa unong taon. Unong taon. Oh, sa ako unong bulan. Unong bulan na. Mamata ko Oh, rin. nasa, alhamdulillah sa puas din hamin yan to, unong bulan. Kaya kantian, dua ina. Dua ina, masyaallah. Dua ina kung pag-uusin. Ganti sinallahu Oh, ta'ala. ganti sinallahu ta'ala. Na makipat sila karwa ka ako. Na nakaduro ko harawa yung katuan. Why? Ito Duka yung karuruan. yung kaduruan mo. Duka yung karuruan. Masyaallah. Na, Mabiyata to katuan. Na ko to kagi. unong bulan. Nasa, misang pabeto to analim, beta ko kay mo. In, kaya bulatan sin mata ko, dahil hakasibi ko sa bila ko limag ko. Ambil sin hambok, dahil mga ina ko, yan to ha, amin asawa sin ama ko. Sambil ako grade 6 na, amon magliligo ka ako. Di ako magpa-grade 6 ako. Alam mo na, grade 6 na. Oo, benar ko. Ako pa yung liwon ka. Sa may talawakon ko hina ko. Masyaallah. Kada dua yung katuan. Lawakon ko to. Beto. Parang katuan 6 months pa. Na, kita ko yan. Lawag. Maglawag to na pa. Maglawag ko. Oo. Sampay iya, subo ko to din naman ko yan. Biya din to din lukahina. Kaon patahina. Beto katuan. Oo. Parang Biya. Ingat to ati ko kuan ba? Amin asal eh. yari, amin parsupatan. Parsupatan. mo. Parsupatan. Oh, lawag-lawakon mo yan to. Lawag. Biya. Kana naman mo, rasimbukon mo inain niya on. Nabihat. Ang kanahati ko yung nakaruro yan. To kana naman mo rin sabihin namin, amin uno niya, amin pagparuro niya. Pagparuro niya. Kayo mo yan to, kana naman mo rin sabihin kasi rito, mikit ka niya, damit ka rin ikaw. Correct ka to. Kana tuwi ina mo rin pananaman mo, indrasul sa lawasan ng bihatin pananaman niya. Nabihat. Na murmurahan mga katote manguran, bihayaon, insyaAllah ta'ala, ini tugtuwan na to, imparkala na to, sumakawa, masi-masi na to, ini continuehon in pakaradyaan sin birrul walidain. Sa mahaba ini Mahaba ini, sa kainurin na to maubos insyaAllah, na masi na to ito sugpatan. Insyaallah subhanahu. Hasusungon, ini waktu ito insyaAllah subhanahu wa ta'ala, na habihayaon, manghumbait kami kaniyo, sarta itukbal na mo, impagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala, damikyan kaniyo, amin yan kamo, laong tatimahan, si mabal doon, amin dumungog kamo, waktu ini, sindeng ang mga pagpatumtum insyaallah subhanahu wa ta'ala. Bukod naman amin kita niuri halaw ng sinula na to sampay mahut pa amin hula nakalayo-layo na rendi pahula ini Arab, pahula Islam. Yan yung mga katotay manguran mo, yan sila masyaallah simusukpat kato taniyo insyaallah ta'ala. Amoy in papagbarakaton kato taniyo sinallahu ta'ala. Ibiya mga pagpun-pun na to ini. Amoy makahampit kita niyo rin mga karayawan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Damikyan da isa amin mga sila wala nagpatilaol masi simusugpat mari amin imiwan kamo magburo sin amoy in rawdatun min riyadil jannah ambo din ha mga jambangan sin surga na ini kami ipasampay na mo rin sa ingka sila sa maon pa mga sila lawi-lawi na yung tapusin namin lokal ini amin piya pag ini jambangan kita rin di ha amin lokal nila ini insyaAllah ta'ala itukbal kanila sinallahu ta'ala namin parsukuan nila sa pabing kami narida kami makatumbas kaniyo iwanin kami naguwat-wat din sa situmbas din Allah subhanahu wa ta'ala simusimulan ito na insyaAllah na ito tanaglim kaloon ibisara mo sa taman mo na kato ibang doon. So alhamdulillah mga palang muna kang Islam pero sinaki muna inamundang ta kami programa na mga biyasin adlaw ini natiyag na ang namulang ta kabirwalidain na may ta
ini kagunahan ini katuan na Inshallah. pa mga kamanghuran kaanakan amon ti matayong hug ini long ta kagunahan tud ini suway ini long ta amon hampargon singgitan niyo ibandiran halka sa meta hamasa ini bangtari magkasabot mga way ni katuan ang waktu pagkalupahan na sing kaanakan kamanghuran mangbiyarin kahalgaan sin pagbuat bakti harwa maas inamon mga sila masi patakamaas ando so nga natuwin kasi malasan niyo iwan pag ayupot niyo harwa maas niyo na imbang sila lawong tawero na maas napay nang kami man sinamong karasahan lawong tabi ang mga na ito nami parahmatullah insyaallah subhanahu wa ta'ala ing kamaasan na mo wento kaki na pangindua kanila amo in parsugpatan lawong ta sing karayawan ika share ta kanila katuan na pangindua ko Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang ini biya mga topic na kabalikan na mo asupaya in kita niyo amuin magamulat katuan na hamuin mabuhi in ulong iban lasa hama kamaasan deng naman paina paama iban pa mga apo lang tapatas katuan na lamo din hama kamaasan sing kita niyo sab na hamasa na to ini biyaon na yan kita ni hamasa amon pagyanon way na aron mingat mag-addat harwa maas malengkan illa man nahi marabok katuan so wabak tumeon na yan kita biyaon ng mga dunya mo nung dahil mo sa kapit na fitnahan mapalabi na sin kaibanan in kabakayan in mga gadget dahil hamaas nila sa may tagatuan na muna bang in kayo na maka-alok pa gadget nila bang tawagong sin maas ano di naasipon in maas sabiyaon na kilala na ba na pagkita nila sin gadget nila nabiyan magkagi so yun yung mga panahon hakamaysta bukong kami mag-attack sa pagpatuntum na mo naging hawaran na mo lapain ka mo katan inshallah subhanahu wa ta'ala na inshallah pagbalikan na to continue na mo in maudo ini inshallah subhanahu wa ta'ala lang taha next Monday ka to na inshallah subhanahu wa ta'ala so mamaid kami halit pa kayo magkamaid mangindwa kita po Allah subhanahu wa ta'ala bismillahirrahmanirrahim wa qala mukumudun yasrib lakum amin alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in fi umuri dunya wad din Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al istima'ana hadha istima'an ma'suma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan marhuma waj'alna ya Allah minal mutahabbina fillah wal mutamassikina bi awamirik wa ittiba'i sunnati nabiyyika wa binawahi. Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.